Mphulaphuli wevukani, silapha eNxuba, umasipala eNxuba yeThemba, kwisitrato ikhanyo lwabantu, ku-Ward 3. Indawo le enisibona sime kuyo yindawo enamanzi amabi, ekubonakala into yobana kukho ilindle eligqabhukileyo. Ngokokuva ke okanye ngokokutsho kwabahlali bale ndawo okanye abantu abahlala kule ndawo esikuyo, bathi it's been years kusenzeka le nto, and also kudala ke bezama into yobana mabakhale ebantwini. Kodwa ke ukuva ngokunabileyo ngoku apha ecankwam ndibambe utata weli khaya, uzawuzichaza ke into yobana yena ungubani, and then sifuna ukuva ke tata into yobana le ngxaki lolu hlobo njengoba nihlala apha endlini nje niphila kanjani, and also ngawaphi amanyathelo eninawathatha uqinisekisa into yobana abantu abasemagunyeni bayayazi le nto enikuyo. Mangiqale ndibulele ithuba lokuthi kanti ndibe kanti ndincokola nawe msazasi. Igama lam nguGcobani Mabuya Ifani, ndihlala apha e-45 elukhanyo lwabantu apha eTuli. Le nyewe siphantsi kwayo imbi kakhulu because yinyewe yelindle ekukudala lisenzeka ngolu hlobo, because simane ukukhala nakumasipala ukuthi asizame asincedise into yokuba ngabana ke kutshifte ii-drains bazakwazi ukutshifta. But kodwa ke it seems loo nto leyo ngathi uyafeylisha kwayena kuqala, because olu lundle olubonayo lilunde futhi lisuka ukuqala phezulu, ndingathi liqala eteptep lityhutyhe lizawuza apha kule ndlu sihlala kuyo. Le ndlu sihlala kuyo yindlu yokugqibela apho lonke lilindle liye lihle lizophumela apha ebheka. Yiyo loo nto nje ukubona uba kunje kumanzi ngohlobo kulula. Inichaphazela njani tatam? Ndiyayibona imeko yakho that ungumntu okhubazekileyo, kukho nomntana okhoyo apha endlini. Inichaphazela njani loo nto leyo? Ingakubi le ndlela lena iyasichaphazela kakhulu, ziba ngoku uzawuba sisama ivunjana elikhoyo. Alithetheki when it comes apha lithi and alinyamezeleki, and then ke ngoku iyasiafekta nalapha edyartini, and apha edyartini soloko kumanzi, and then akomi not even a single day. That's why ndibona uba kukho ingca, because xa kumanzi siye sinyathele phezu kwale ngca, but if babe kukho umhlaba engekuthethwe enye into and sisibulele loo nto nala manzi kube baleka phantsi kwale ngca. And then ke ngoku nalapha endlini ndinomntana ona-2 years osakhulayo, and lo mntana i-access yokuthi makadlale phaa ngaphandle akanayo. Soloko umntana funeke sibe simbambile phakathi endlini, of which loo nto leyo ilungelo lakhe lokuthi makadlale akanalo. And then ke ngoku siyakwazi nomthengela nezinto zodlala, into ezifana nebhola zinazo zikhona phaa, but ezo zinto ezo azisebenzi. And naye umntana and naye impilo yakhe ayikho mhle kwelinye icala, because unayo i-kidney failure. So loo nto leyo iye imphathe kakubi, and then ke ngoku nempilo yakhe ke ayibikho ntle sometimes, and kuba nzima nokuthi mamakavuke ebhedini kuba kaloku uyaqeqenjelwa, because le ndlu sihlala kuyo ngaphantsi imanzi. And then njeba imanzi njena, and njeba imanzi njena kuyabanda phakathi endlini, and then ofitsho loo nto leyo iyasichaphazela ngakumbi. Mna umntu onedisability sometimes ndiye ndiqine kusasa ndingakwazi ukuvuka, because le nto leyo ibaleka phi right through apha phakathi phi emongweni wamathambo. Ninoceba apha tata, nikhe nazama mhlawumbi ukunxulumana noceba ukuva into yobana mhlawumbi ngaba kwenzeka ntoni apha, and also nizame into yobana nifumane uncedo ngale meko? Ndingathi uceba uyayazi le situation siphila kuyo, because akekho kwisitrato esikude. Utsiba nje isitrato sibe side ube kanti uyayazi le ndlela sihlala kuyo. And then kudala simxelele into yokuba ngaba mandiceba khawuzame wenze inzame njengoceba wethu, kaloku siphethwe nguye into yokuba ngabana amane size ezojonga le ingxaki. Oke mane sithi uyeza jonga. Recently there was i-TLB ebihamba iklina eziwadi zonke ezi ndawo zimdaka. So loo nto leyo iye ndamcela into yokuba ngabana mani khawuze ceba uke uzotyhala apha efront, kusuke le nto ibonakalayo ngumbono ombi. Oko wayesithi uyeza usaza futhi nanamhlanje. And ke ngoku into samfaka nobeke ndiyefanda into yokuba ngaba xa simfake ileta yonontlalontle uzayibona uba le nto isuka phi, phaa phakathi kwiziphathamandla ezinkulu.
uzawukhawuleza eze uzosijonga okanye azame uncedo, but loo nto leyo yafeyilisha. Ingenelelo luni mhlawumbe beninqwenela into yobana ningalufumana in making sure that le ndawo yonke le nto iyalungiseka? Uncedo sebengathi kanti siyalifumana lulungiso lwe-drains ezi zilapha phakathi kwezindlu, and le ndlu sihlala kuyo apha enext obunokuqaphela kukho amanzi aza ngapha, ufitshe loo manzi lawo awagqithi abheke ngapha kwesithathu, angena kwakalapha kuthi kule tyhadi sihlala kuyo. Naphayana ikhona idrain ekhoyo, but loo drain xa igqabhuka igqabhukeli kwezinye izindlu, igqabhukela kweli cala sihlala kulo. Ngaske umasipala azazame uzokulungisa le mibhobho yedrains, and siyacela nakubani na abe kanti uyayibona le nto lena, abantu abakhona abanawo amandla, eyona nzondelelo yethu yokuthi ngaske sakhe uthango so that yonke le nto lena kokugqabhuka kwezi drains zingagqabhukeli apha kule tyhadi, mazigqabhukele kubanini betyhadi ezo ziwakhele kuzo ezo drain ezo. Yeyona enye into engabe kanti iyasinceda. Xa bekanti kunobakho ithango sizawutsho thina siwubone umonakalo uba okay, naku umonakalo funeka sijongene nawo, uba ngoku sihoyene nomonakalo oza macala wonke. Inkosi kakhulu tatam. Lowo ke mphulaphula ekhaya ngutata weli khaya, esinika ke ingxelo ngezinto okanye ngale ngxaki abajongene nayo, esitsho ke esithi njengoko ephila nenkubazeko kukho nomntana apha oneminyaka 2 bachaphazeleka ngamandla. Umnqweno wabo ke besitsho into yobana kukuba umasipala angakhe aphakame aze uzokuqonda le ndawo lena kulungiswe also nezi ziphene ezenzeka kwigrain, ngoba eyona ngxaki abakhala ngayo yigrain ethi iphume ize ngaphakathi. Ndiyafuna nje into yobana singene ngapha kweli cala ukujonga into yobana ngapha kwenzeka ntoni na. Njengoba ubona ke mphulaphuli kweli cala amanzi aphuma egreyinini, imeko imbi kakhulu. Bathi ke ivumba livakala ngamandla, bathi ke banexhala njengoko into yobana ngoku sele kusondele ke ixesha lasehlotyeni. Besithi ivumba ke liye libatsarhe ngamandla kweli xesha eli kuba lokhu ilanga liyatshisa, namanzi asoloko ekhona. So siyacela ke kubantu mhlawumbi abakufutshane mhlawumbi kwii-ofisi ezithile ezinokwazi uba bazincedise apha, babe nakho into yobana bakwazi uba baqhagamshelana nosapho, kube nakho into yobana bangakwazi ukufumana mhlawumbi uncedo abaludingayo, ngoba imeko imbi kakhulu. Back to you in studio.